çarşı merkezinden kontrolünü kaybetmiş 9 adet inek bizim iş yerinin girişinde önce bir bayana çarparak sonra bizim iş yerine daldılar. İş yerini darmadağın edip dağıttıktan sonra tekrar çıktılar. Biz yetkili kurumlara bildirdik. Yetkili kurumlar sağ olsunlar kısa sürede hayvanları tespit edip yakaladılar. Bu tür olaylar için kurumların tedbir almasını istiyoruz. En azından fazla bir zayiatla atmadı ama bu çok daha büyük bir zayiatla da sonuçlanabilirdi. Kimsenin malına ve canına da zarar gelmesini istemiyoruz. Bu konuda tedbir alınmasını istiyoruz.